Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ March ha pa 1 nyi shiˉ peuˬ 3 nyi mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ 9 te leh 11 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ha tehˬ htaꞈ yehˇ leh ngaˬ hui ve Awˬ pa hpehꞈ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ te hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ htaꞈ ngaˬ hui ha tehˬ htaꞈ yehˇ leh k'awꞈ hkeu piˇ sheˍ ve yoˬ. Mawꞈ k'aw teˇ maˬ tiˉ awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh hkawˇ kaꞈ hkeu hkawˇ kaꞈ tawˆ la ve yoˬ. Ngaˬ awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e te maˇ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬ tuˇ teˇ maˬ tiˉ awˬ hk'aw lo mehˬ ve iˉ kaˆ leh hk'aˇ ve iˉ kaˆ teˇ geh tawˆ la tuˬ laˇ? Ha tehˬ htaꞈ uˉ peunˍ g'a piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ, nyi ma shiˍ uˉ nawˬ nehˆ leh ha tehˬ chi mawˬ daꞈ leh naꞈ uˉ te daꞈ ve ceˇ. Yawˇ hui te daꞈ ve naꞈ uˉ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve tawˇ ceh tiˉ yaw-a, tawˇ yehˇ ehˉ teˇ hpaˍ maˇ yaw tehꞈ k'oˆ daꞈ ve ceˇ. Chi pa taw, nyi ma shiˍ k'oˆ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi nyi ma kuˇ-ehˍ hehˉ cawˬ tuˬ loˍ ve pa taw, nyi ma heh tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Uˉ nawˬ nehˆ kaꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ ve uˉ nawˬ nehˆ chi uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh dawˇ nyi leh awˬ bon cawˬ ve htaꞈ ceh te cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ ha tehˬ kaꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ kaꞈ chaw yaˇ shiˍ ve puiˉ ve cheuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ngaˬ kaꞈ yaw gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, nyi ma shiˍ lehˬ, heh jaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, yeˬ jaˇ ve heh jaˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ha tehˬ geh peu piˇ-a htaˇ, ha tehˬ chi tawˇ hkawˇ heh la ve yoˬ ceˇ. Uˉ nawˬ nehˆ kaꞈ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve hkeuˍ ve ngaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ha tehˬ geh peu piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ha tehˬ yaw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ chi mvuhˇ hpe lo ce la ve tawˇ hkawˇ tiˉ hpehꞈ ve ceˇ. Mvuhˇ hpe lo ce la ve tawˇ hkawˇ k'oˆ chi, ngaˬ shiˍ-a ngaˬ puiˉ-a ngaˬ cheuˬ ngaˬ te g'a ngaˬ cheuˬ ve shu maˇ ceuˬ k'oˆ ve chi hk'e ve tawˇ hkawˇ tiˉ hpehꞈ tawˆ la ve ceˇ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ ha tehˬ chi uˉ nawˬ nehˆ leh nyi ma shiˍ hk'aw lo peu laˇ ve tawˇ uiˍ tawˇ mvuh ve chaꞈ ceh tiˉ yaw k'ai leh yawˇ ve ha tehˬ chi, i jaˇ ve tawˇ teˇ hpaˍ yaw maˇ g'a-oˬ. I ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yaw maˇ g'a ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, nyi ma shiˍ kaꞈ uˉ nawˬ nehˆ kaꞈ gawˬ cu gawˬ pehˆ hpehꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o k'o, yawˇ hui tawˇ yehˇ ehˉ yaw cawˇ ve, tawˇ yehˇ ehˉ yawˇ hui awˬ bon maˇ cawˬ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve tawˇ yehˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, chi ve cawˇ ve yoˬ, nawˬ te ve cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ, nawˬ htaꞈ ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te ga laˇ tuˬ loˍ le k'oˆ ve teˇ hpaˍ, nawˬ te ve daꞈ jaˇ mehˍ, chi pa taw k'awꞈ caˉ te mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, tawˇ yehˇ ehˉ chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma shiˍ uˉ nawˬ nehˆ mawꞈ k'aw maˇ yehˇ laˇ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ to k'a peuˬ kaꞈ gawˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ha tehˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 1 te leh 12 awˬ hk'aw lo hk'a peuˬ ngaˬ hui g'aw nyi-a k'o, ha tehˬ chi hk'aˬ hk'e taw taw a yeˇ uiˍ leh kanˇ paˆ uiˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ ha tehˬ htaꞈ yuˬ tiˍ g'aˇ-oˬ k'o, teˇ to htaꞈ yawˇ uˉ peunˍ g'aˇ ve yoˬ ceˇ. Ha tehˬ htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te yuˬ tiˍ g'a tuˬ le? Yaˍkoˆ k'oˆ ve, ha tehˬ chi htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ hui chiˇ mvuh ve, ha tehˬ chi ve htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ g'a te hpanˍ ve chaw yaˇ nawˬ hui k'awꞈ hkeu ve, iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ mehˬ ve, iˉ kaˆ kaꞈ hk'aˇ ve, iˉ kaˆ kaꞈ tawˆ la hpehꞈ tuˬ ve leh laˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, maˇ nawˆ cehˬ awˬ hk'aw lo shaˍlonˍ shiˍ g'a shaˉ tuˬ ve leh laˇ. Chi pa taw nawˬ ve ha tehˬ kaꞈ chi hk'e maˇ hpehꞈ cawˇ tehꞈ k'oˆ leh, Yaˍkoˆ maˍ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 1 tehꞈ 12 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ tawˇ hkawˇ htaꞈ naˍ taweh maˇ g'a yaw guiˇ tuˬ, maˇ g'a yaw baˬ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Chi pa taw tawˇ yaw ve chi ngaˬ hui ve ha tehˬ tiˉ caˉ daꞈ ve law laˇ k'o, maˇ heˆ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ, ngaˬ hui ve uˉ nawˬ nehˆ kaꞈ caˉ daꞈ jaˇ ve law. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ hk'aw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ hui uˉ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo leh ngaˬ hui ve uˉ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ biˇ chehˇ-a htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve ha tehˬ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yaw tawˆ la tuˬ lawˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shu yawˇ ve ha tehˬ htaꞈ uˉ peunˍ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htoꞈ ma g'a te tuˬ le? Teˇ maˬ, maˇ heˆ heˆ ve tawˇ maˇ g'a yaw. Maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ nawˬ maˇ g'a hkanˍ. Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 5 ka naˉ 37 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tiˉ k'o, nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ yonˍ k'o yonˍ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ceh tiˉ k'oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yonˍ k'o yonˍ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ceh tiˉ k'oˆ taˍ ve. Aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve chaw moˍ chaw cuˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ maˇ g'a heˍ heuˆ e tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ka naˉ 1 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraˆ g'a mawˬ ve, yawˇ hui ve miˬguiˬ hawˇ ve teˇ hkoˇ ceh tiˉ yuˬ k'ai ve, chi ceh tiˉ yonˍ laˇ k'oˆ leh yonˍ k'oˆ ve, teˇ hkoˇ ceh tiˉ yuˬ laˬ ve yoˬ k'oˆ piˇ ha kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'ai. Teˇ hkoˇ ceh tiˉ yuˬ laˬ ve yoˬ laˇ k'oˆ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh heˍ ve a pa taw awˬ hpawˇ ve ma nyiˇ g'aˇ kaꞈ a shaꞈ g'a sho taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ taw ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw chi maˇ heˆ ve a taˇ k'o, yonˍ k'o yonˍ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ceh tiˉ k'oˆ. Yonˍ k'o yonˍ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ceh tiˉ k'oˆ g'a tuˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw kaꞈ, ngaˬ hui ve uˉ nawꞈ nehˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yonˍ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o maˇ heˆ tehꞈ g'awˬ hk'aˆ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ leh heˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, heˍ ve oˇ ve htaꞈ pa taw awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, chaw yaˇ a shaꞈ g'a shonˇ ve law. Heˍ ve lehˬ chaw yaˇ a shaꞈ g'a shonˇ k'ai puiˉ lawˬ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ yonˍ k'o yonˍ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ceh tiˉ k'oˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o hk'a leh, hk'anˇ ve leh tawˇ k'awꞈ shaˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw lo taˇ tawˆ la piˇ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2:14 awˬ hk'aw lo, nuˬ hk'aˬ te ve kanˉ teˇ ceuˬ le k'o, hk'anˇ leh tawˇ k'awꞈ shaˍ ve teˇ ceuˬ taˇ te tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw lo k'oˆ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ chi awˬ baˬ lo kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. 1 Saˍmo liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 43 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 40 nyi 40 haˉ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ hkehˍ chehˇ ve Hpiˇliˇtiˆ maꞈ poˍ lonˉ Gawˇliˇyaꞈ geh lo ca bawˆ e tuˬ Daˍviˆ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ taˍ ka ve hawˉ ma ka k'ai ve pa taw, nawˬ ve aˉ taˍ chi aˬ htoꞈ ma te tuˬ ve le. Ngaˬ hpuiˇ tehꞈ nawˬ dawˇ ve laˇ. Oˇ leh awˬ hk'aw lo Gawˇliˇyaꞈ chaw Daˍviˆ htaꞈ deˇ ve, Daˍviˆ htaꞈ deˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ hk'aw yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, ngaˬ hpuiˇ tehꞈ dawˇ ve laˇ ce. Ngaˬ maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ yawˇ k'oˆ ve hk'e te, oˇ teˇ nyi Daˍviˆ yawˇ htaꞈ maˇ g'aˇ naˍ maˇ shuˍ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ Gawˇliˇyaꞈ lehˬ ngaˬ hpuiˇ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve pa taw, Daˍviˆ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ce k'ai taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo yaw ve tawˇ hkawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ g'a taˍ, maˇ hpehꞈ g'a taˍ tiˉ k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ la. Ngaˬ hui ve awˬ taw hk'aw hk'aˇ hk'aˇ ve teˇ te k'o awˬ leh meuˇ k'o tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ leh hk'aˇ suh ve, ca taˇ ve ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw yaw la ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw leh kanˇ paˆ cawˬ ve pa taw, hk'aˇ ve tawˇ hkawˇ chi a ciˉ kaꞈ taˇ yehˇ tehꞈ ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ taˍ peuˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ mawˬ kaꞈ taˇ hk'aˇ, nawˬ hk'aˇ ve lehˬ nawˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve maˇ heˆ, nawˬ hk'aˇ ve lehˬ nawˬ htaꞈ tuꞈ hkanˍ ceh tiˉ hpehꞈ la ve, maˇ cawˬ mehˍ, sho poˬ mehˍ, nawˬ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve pa taw maˇ cawˬ ve, sho mehˍ k'oˆ ve pa taw sho k'ai ve, nawˬ mawꞈ k'aw yaw ve hk'e le nawˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ k'o hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw chi hk'aˇ ve tawˇ hkawˇ, tawˇ k'awꞈ shaˍ ve tawˇ hkawˇ leh maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ taˇ yaw. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve tawˇ hkawˇ chi chi hk'e te yaw tuˬ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ maˬ. Oˇ k'o, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw chi aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ tiˉ yaw tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw lo chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ leh ngaˬ hui ve uˉ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ biˇ chehˇ-oˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka nehˉ 16, 17 htaꞈ g'aw nyi htaˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ cawˬ ve Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ lehˬ nawˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ piˇ-oˆ. Chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ k'a muiˬ hkawˇ leh co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˍ daꞈ leh shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ-oꞈ. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ. Nawˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ te-oˆ. Yawˇ htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ-oˆ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, uˉ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve k'o, ngaˬ hui yaw ve tawˇ hkawˇ lehˬ, na sha ve tawˇ hkawˇ, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ hkawˇ, chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ tiˉ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw tawˆ la tuˬ yoˬ. Chi hk'e te g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ha tehˬ k'oˆ ve chi htaꞈ yuˬ tiˍ g'a tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ lawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw meuˇ lo tawˆ la ve hk'e le ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ tawˆ la leh, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw yaw ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, pehˇ g'uiˬ hk'a shuˍ mehˍ ve naˉ, awˬ hkui a g'a k'oˆ k'o pehˇ g'uiˬ hk'e le mehˍ ve, na sha ve g'a k'oˆ k'o na sha jaˇ ve tawˇ nuˇ shaˉ nuˇ ve tawˇ hkawˇ, haꞈ ve pehnˇ ve awˬ shaˉ hk'a biˇ hoˆ beh taˍ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw lo tawˆ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ha tehˬ chi htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ leh uˉ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ biˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve ha tehˬ htaꞈ ngaˬ hui uˉ peunˍ g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ga laˇ ve hk'e, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ ve peuˬ ve pa taw kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw G'uiˬsha geh bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw G'uiˬsha htaꞈ ve awˬ lawn daꞈ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ hkanˍ puiˉ tuˬ haiˬ ve tawˇ hkawˇ, baˆ law g'uiˬ law hkawˇ daꞈ hpu hkawˇ teˇ hpaˍ yaw ve aꞈ kehˉ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ yaw daꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ ve hk'a shuˍ, heˍ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'anˇ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw maˇ tawˆ la leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ teˇ tawˆ la ve, mawꞈ k'aw ha tehˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui ve oˉ nawˬ nehˆ htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'a to hk'a k'ai hk'a yiˬ hk'a laˬ ve hk'a te tuˬ dawˇ law taˍ ve gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ g'a tuˬ te piˇ te hawˆ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ. Maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te hpiꞈ te tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ loˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ keunˍ ve cawˇ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo chehˇ ha naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ na-e la tuˬ G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ laˇ sheˍ. Venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ ha hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ cawˬ g'a tuˬ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw ga laˇ tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ ve hk'a shuˍ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Tuꞈ hkanˍ ve haˍ g'awˇ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va leh bon lawˬ chehˇ htaˇ teˇ nyi le ha lehˬ dawˇ sha leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ ca ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve hk'aw uiˍ la daꞈ la ve, shu po henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ cawˬ ve G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ k'oˆ po kaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve yehˬ k'a, ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ hk'aw leuˉ leh uiˍ la mvuh la hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ htawꞈ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chaw suhˉ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw nyi ma pa ve, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ biˇ ve leh, uˉ nawˬ nehˆ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ biˇ chehˇ ve pa taw, mawꞈ k'aw yaw tawˆ la ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'aw laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ Awˬ pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ lehˬ, zuhꞈ maˍ ve hk'e te kuiˬ tiꞈ mehˆ k'ai tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ mawˇ jeˬ lehˬ, miˬ awˬ mawˇ jeˬ tiˉ yoˬ. Jawˇmawˇ ve dawˇ maˇ k'o, ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ. Chi hk'e hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ mvuhˇ naw k'o shawˍ k'o taˇ loˍ. Yeˍsuˆ nyi htaˇ chi hk'e k'oˆ laˇ ve, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo mawˇ jeˬ taˇ k'oˆ taˇ, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ naw ma k'o shawˍ k'o lo, k'oˆ kaꞈ cawˬ k'o maˇ cawˬ, mehˆ k'ai tuˬ maˇ heˆ. Miˬguiˬ mawˇ jeˬ lehˬ, miˬ awˬ mawˇ jeˬ tiˉ yoˬ. Jawˇmawˇ ve dawˇ maˇ k'o, ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ. Chi hk'e hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ mvuhˇ naw k'o shawˍ k'o taˇ loˍ, shawˍ k'o taˇ loˍ. Miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ luˬ k'ai tuˬ te ve, ngaˬ hui ve yonˍ peuˬ ve nyi ma htaꞈ te lo leh awˬ g'aˇ nuˇ k'ai tuˬ te peuˬ ve, miˬguiˬ mawˇ jeˬ lehˬ, miˬ awˬ mawˇ jeˬ tiˉ, Jawˇmawˇ ve dawˇ maˇ